Mon Dieu, qui donne l'eau tous les jours à la source, et la source coule, et la source fuit, des espaces au vent pour qu'il prenne sa course, et le vent galope à travers la nuit. Donne de quoi rêver à moi, dont l'esprit erre, du songe de l'aube au songe du soir, et qui sans fin écoute en moi parler la terre, avec le ciel rose, avec le ciel noir. Donne de quoi chanter à moi, pauvre poète, pour les gens pressés qui vont, viennent, vont, et qui n'ont pas le temps d'entendre dans leur tête les airs que la vie et la mort y font, l'herbe qui croît, le son inquiet de la route, l'oiseau, le vent m'apprennent mon métier, mais en vain je les suis, en vain je les écoute, je ne le sais pas encore tout entier. J'ai vu quelqu'un passer, un fantôme, homme ou femme, mon cœur appelé sur la fin du jour. Les rossignols des bois sont entrés dans mon âme et j'ai su chanter des chansons d'amour. J'ai vu quelqu'un passer, s'approcher, disparaître, et les chiens plaintifs qui rôdent le soir ont hurlé dans mon cœur à la mort de leur maître. J'ai su depuis chanter le désespoir. J'ai vu les morts passer et s'en aller en terre, leurs glas au cou, lamentable troupeau, et leurs yeux dans mes yeux ont fixé leur mystère. J'ai su depuis la chanson du tombeau. Mais si tu veux, mon Dieu, que pour d'autres je dise la chanson du bonheur, la plus belle chanson, comment ferais-je, moi, qui ne l'ai pas apprise? Je n'en inventerai que la contrefaçon. Donne-moi du bonheur, s'il faut que je le chante. De quoi juste entrevoir ce que chacun en sait. Juste de quoi rendre ma voix assez touchante, rien qu'un peu, presque rien, pour savoir ce que c'est. Un peu, si peu. Ce qui demeure d'or en poudre ou de fleurs de farine au bout du petit doigt, rien. Pas même de quoi remplir mon dé à coudre. Pourtant, de quoi remplir le monde par surcroît. Car pour moi, qui n'en ai jamais eu l'habitude, un semblant de bonheur au bonheur est pareil. Sa trace au loin éclairera ma solitude, et je prendrai son ombre en moi pour le soleil. Donne-moi. Ce n'est pas, mon Dieu, pour être heureuse que je demande ainsi de la joie à goûter. C'est que, pour bercer l'homme en la cité nombreuse, la nourrice qu'il faut doit savoir tout chanter. Prête-moi, ne crains rien. À l'heure de te le rendre, mes mains pour le garder ne le serreront pas, et je te laisserai, Seigneur, me le reprendre demain, ce soir, tout de suite, quand tu voudras. Ô, toi qui donnes l'eau tous les jours à la source, et la source coule, et la source fuit, des espaces au vent pour qu'il prenne sa course, et le vent galope à travers la nuit. Donne de quoi chanter à moi, pauvre poète, ton petit oiseau plus fou que savant, qui ne découvre rien de nouveau dans sa tête, si dans son cœur tu ne l'as mis avant. Vous qui passez par là, si vous voulez que j'ose vous rapporter du ciel la plus belle chanson, douce comme un duvet, rose comme la rose, gaie au soleil comme un jour de moisson, si vous voulez que je la trouve toute faite, vite, aimez-moi, vous tous, aimez-moi bien, avant que mon cœur, là d'attendre un peu de fête, ne soit un vieux cœur, un cœur bon à rien. Aimez-moi, hâtez-vous, j'entends le temps qui passe, le temps passera, le temps est passé. Bientôt, fais-tu qui sèche et que nul ne ramasse, mon cœur roulera
par le vent poussé, sans voix, sans cœur, avec les feuilles dans l'espace.